БичӀчӀана. Бице. Бице, бице, бице. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Нилъер гьаб ракӀарахъ буго, батӀалъи обязательно бизнес букӀизе кколаро. Цинги рекъон инсанасул ахӀвал-хӀал, щиб гьазул хӀалтӀи бугеб, цинги гьабулебги, цинги росулъ гьабурабги, общий къасд-мурадги, щиб ниятал хӀалтӀулел ругел гьединисеб, цинги росулъ чанго нухалъ гьадинаб фонд инсанасул сбор буго, гьадинисеб гьаб буго, абду-аб бугилан бицула. Нилъеда щиб организация, щиб гьабулеб иш, гӀамал лъалеб гьечӀони, кинха нилъер ккун. Гьединлъидал лъай-хъвай гьабизе гьеб рахъалъан кӀалъазеги, Тесир районалда вугев председатель вухъан инсанасул МухӀаммад Камил гьав ахӀунахъа. Гьанже цо дагьабго, цо дирго цо отметка гьарурал жал цалица, гьадин щабилеб гьеб, походу, цадахъ щабилеб гьазар. Мисалалъе, цо мискин-пакъир чи вугунани, гьеб мехалъ гьав мискин чиясул буго рукӀизе цо чӀужугӀадан йиго. ЧӀужугӀаданалъул махщел буго юкъа-рухъан, гьеб буго гьалъул махщел. Амма гьаб сахӀаталда гьалъул я даб хам бусизе, я машинка бусизе рес гьечӀо. Рокъов вугебгицин дандегъан хӀалихъ вачӀунев гъазул кинха вукӀин. Гьанже гьагъадинисел чагӀазухъе гьал рукъу-рукъуреги щун инспекцияги гьабун, цӀехе хабарин вахъин абула. Мун гьединан кидаго хва, гьеб мехалъ цо жидего гӀадамазеги жидего ничаб жо гьечӀищ гьаб. Гьединан рикӀкӀизе лъикӀаб жо гьечӀо. Гьеб мехалъ дур махщел-чилъи бугебищ, дур гьунар бугебищ, дуда гьабизе кӀолеб бизнес бугебищ, дос сундалъун кумек гьабилеб нижеца, ай, гьагъаб хӀалтӀизабизеги кьун, закаталъ бачӀараб гӀарац гьагъазухъе кьезеги кьун, гьагъаласан ахун жалго жидецаго тӀуран, жалго жидецаго гьагъалалъун хва цинги магӀишат гьабун гьагъадан рукӀизе. Бугебищ нужер гьединисеб жо гьикъула. Гьанже, мисалалъеха, Юсупицаги Къурбаницаги кьолеб буго цо чагӀазе кидаго жидер бахъараб закат кьолеб буго. Гьагъал чагӀи хӀакъикъаталда гьагъиго чӀужу рикӀкӀизе теха. Гьагъиго чӀужу рикӀкӀизе те гьанже гьагъай юкъа-рухъан йиго гъай. Азел, аз 10 соналъ кьунаниги, дайлъидал жегиги мискинлъиялда рикӀкӀизе йиге. Гьанже цояги кӀиго нухалъ, цо нухалъ гьаз кӀиязго бачӀараб жо, гьадалъухъе къан ккун, гьадаб хамалги, гьадаб машинкаги бусизе, гьадалъухъ гьададинан къварабилеб, гьадаб жоги, гьадалъ рагӀизе кумек гьабунани, 10 соналъ букӀаралъул гьагъаб микьго санила инехъин гьечӀищ цоги хӀажатазеги, цоги мустахӀикъал бакӀазеги. Дал чагӀи мехалъ мискинзабазул цӀаралдаса гьоркьосеги рахъула, бачӀанани продуктаби алда щвезарил хадазе, гурогоха, мискинзабилан абураб цӀаралда гьоркьоб дал рукӀулароха. Дал уже жалго жидецаго жалго тӀуран, щиб нужер бизнес бугеб, щиб ахӀвал кколеб, нижеца гьабизе кумек бугебищ, гьеб мехалъ даран кколеб бугебищ, гьагъадинан цӀех-рехги гьабун, гьагъадинан жалго жидеда вукӀун тула хадал чагӀи. Ну, хадуб гъол гӀадамалха цогидазе кумек гьабулел ккола. Гьединал мисалал руго, чанги гӀадамал для поднимания, для поднятия, подъёмные нам мукӀула русел гӀадамал къайдаха. Гьединан кумек гьабун, гъол уже цоги хадуб бизнес гьабизе байбихьараб мехалъ, оццихъе кколел руго. Дозиязул мукӀу гъолцинги, ракъа мисалалъе гъол рукӀула. Ракъа мисалалъе гъол рукӀула нилъеца кумек гьабулел, нилъедехун хӀажат бугел. Метер къоялъ нилъеца гъол цо къайдалъ, цо нормальный кумек гьабун рорчӀизабунани гъол, гъоз гьабизе буго цогидазеги кумек. Гьединаб мисалалги руго, гьединан гьабизе цинги лъикӀги буго. Гьурщ гьанже байбихьараб гьанже бицинин кинаб уже дица вообще фондалъул жо, тӀоцебе дие кьезе бокьун буго лъикӀаб баркала гьаниб росдал ругел гӀадамазе, хасго бизнесменазе, цинги гьабулеб букӀараб кумекги, жакъа къоялъ гьабулеб бугеб кумекги. Цинги кинацагоги кьолеб букӀараб лъала дида, цинги ГӀабдулхӀамидица бицун, бицун, амма гьенир гьоркьоги цо кӀиго-лъабго чи особо рехсезе бокьун буго, кӀиго складалъул хозяинзабиги, выпечкаги. Гьел гӀадамаца гьез лъикӀаб кумек гьабуна. ЛъикӀаб кумек гьабуна цинги. Кида рачӀина киданиги, не то что къад, рагьараб мехалъ, къаси даже бокьараб мехалъ ахӀунаб жо къваран бугеб метералъин хӀадурлъизин абун бокьараб мехалъ рачӀун рагьулел руго. Цинги бокьараб мехалъ гъоб учуз кьун, скидка гьабун гьечӀого, жедерго рахъалъаги лъикӀ гьабун кьун Аллагьас кири цӀикӀкӀинабеги, цинги нужер хизамалъе, хизамалъ агьлулъе Аллагь разияб гӀамал кьеялъе, Аллагьас кьеялъе сабаблъун гьабеги Аллагьас. Цинги кӀиабилеб гӀелалда бокьилеб буго бицизе фондалъул гьабулеб хӀалтӀи. Гьелъул принцип работы. Принцип работы фонда. Основной задача фондалъул буго, основной задача фондалъул буго цебе лъураб цель, задача щиб? Населённый пункталда жаниб, росулъ букӀа, районалда букӀа, шагьаралда букӀа, мискин чи вукӀичӀого вугизе. Гьелде тӀад хӀалтӀи гьабулеб буго. Гьелде тӀад хӀалтӀи гьабиялдаса ккола гьаб сагӀаталъ нилъеда имамас бицараб жо. Цинги кӀиабилеб буго фондалъул жинди-жиндирго нилъер, дунгоги лъай буго, кӀиго лъай буго дицаги бизнесалас, бизнесалда вукӀин чи вуго дунги, нилъеда лъала, нилъеца, нилъерго бизнес цебе инзе кканани, цо определённый задачаби хола, цебе гьаризе кколел жал хола и так далее, и так далее. Гьебго жо букӀула фондалъулги. Гьанже фондалъул основной гьабизе кколеб жо буго, бищун цебеса иргаялда бачӀине ккола гӀарза чиясдасан. Гьев чиясдасан гӀарза бачӀичӀого гьев чиясе кумек гьабизе нижее бажаруларо. Амма гьелдеги нижеца магӀарухъалда кьурухъ, шагьаралда гьечӀолуха магӀарухъ. Нижеца имамас букӀаниги, цинги мадугьалас бугонаниги, бачӀанани, валлагь, гьадинав чи нижер мадугьал буго, цинги имамас бачӀана гьадин чагӀи ругин абун, гьел чагӀазухъе ва бищун цебе гьедин гьабизеги гьабуралъулха, рокъо-рокъорги ун балагьизеги балагьула, цинги инспекцияги гьабула. Гьаб бакӀалда дихъ руго список, а именно КӀикӀунисазул буго гьалаб список, гьанив буго 19 чи. Гьаб бакӀалда рокъо буго, бихьизабилаха гьадинаб, душан гьалаб жо буго листок, инспекциялъул листок инабула, инспекционный лист инабула. Гьанже буго гьаб жо бачун нижеца компьютералда. Гьаб бакӀалда жаниб буго нижеца хал гьабулеб чамалиго пункт. Гьениб рокъо буго ремонт, мебель, кухня бугищ, ванна бугищ, печь, газовый, посуда, кинабго жо. Кинабго жо хъвалебги буго, кинабго жо цинги кин щиб бугеб ахиркъадаб гъоркь нижер комментарийги буго. Амма цо-цо кколеб буго, гьаниб росулъни ккечӀо, гьаб районалдаги, хасго шагьаралдаги гӀемер, дица общий фондалъул бицунеб буго, ил шагьаралда гьоркьоб чи руго. БачӀунеб хайир бугонаниги, цинги пенсия букӀа, цинги додинаб букӀа, гъожо скрыватьги гьабун, фондалда тӀад, кинал абилеб, пиявка гьадинан фондалда тӀад ругелги рукӀо. Гьениб лъикӀал цинги цо гьелда гьоркьобги информация лъараб мехалъ, лъайзегӀан нижеда гъо лъаларехъо, нижеда лъайзегӀан гъо букӀула фондалъул чагӀинал лъараб, цинги нахъе рахъе. Гьеб буго фондалъул основной хӀалтӀи. Цинги гӀарзалда хъвала гъоз щиб кумек жидее къваран бугеб, гьеб кумек гьабизе хӀаракат нижецаги бахъо. Хадубги гьанже фондалъул программаби, 10 программа буго фондалъул. 10 программа буго фондалъул, нужеца, дица программалъул бицила, нужеца нужеего цо ракӀалда ккун, щиб гьабизе, щиб программа тӀадбуссизе нужеего кӀолебали, хӀисабалда босун ккезе бегьула. Бищун цебесеб программа буго «Я опекун». Гьеб программалъул доши буго, цебе лъураб задача буго, мискин-пакъир, бесдал лъимал рукӀула, унтарал ругонаниги, цинги цо цӀализе лъугьарал ругонаниги, гъозие цо тӀадги босун, кинал абулеб гӀурусалъ абухъе, шефствоги тӀад босун, гьаб хъизамал тӀад гьаб лъимал цо гӀадамазухъе рорчӀизаризе. Мисалалъе, цо мискин гӀадамал рукӀула лъалаха, мискинлъиялда рекъараб цо ничей рукӀула гъозул, гӀадамазухъе кин гъо абулеб, гӀурусалъ абухъе цо отстой гӀадинан рукӀула гъоха. Гъожо руго психологический давление набуго лъималазда. Гъодин букӀинчӀого букӀизе цо гьел гӀадамал, гьел лъимал цо гӀадамазухъ рахъинари, гӀадамазда гъоркь рахъинзани букӀулаха гьел хъула, «Я опекун» абураб жоялъул основной цель. Гьедин унтарал лъимал ругонани, гьезиеги гьеб рахъалъ кумек гьабизе. КӀиабилеб буго ветхое жильё. Ветхое жильё, гьанже ничего жо гьечӀо, халат гьабилеб, жани гьабизе ккола ремонт бугонаниги, цинги додиадинаб, ну, гьаниб росулъ и буго гьединал бакӀалха, дагьал чӀвазан буго, цинги районалдаги руго, ремонт гьабизе бугонаниги, цинги цо крыша хисун додиадин жоха. Рокъоб цо самые простейшие условия гьечӀого рукӀулел нилъер гӀадамалха. Рес гьечӀелъиялъ цохӀо кухня жаниб чанги бихьана, цохӀо шкаф бихьун, гьадинан ругел гӀадамал. Гьанже цо гьединаб жо гьабизеги и так далее. Гьадуб буго «Будь здоров», гьеб кумек гьабизеха унтарал чагӀазе, цинги «Продукты каждый день», нилъеда лъалаха гьеб жо буго нижер фондалъул кварталалъ жаниб цо нухалъ гьабизе кколеб обязательно жо. Цинги благотворительный бутик, гьеб жо буго ретӀел бикь. Асар жакъа къоялъ сон АбухӀамдиги вукӀана ва Хаггаби склад буго, гьеб складалда цун ретӀел буго, цо квачан букӀел ва хинаб бакӀ гьечӀого, гьел квачан букӀел тун букӀана, гьанже хинлъиги бачӀана гьенир рачун, гьел подопечныязе ретӀел кьезе буго, кигӀан букӀаниги ретӀел буго ва цинги Хасавкасдаги бачӀун буго, гьедин цӀиябги буго, цо даретӀарабги буго. Хадуб цинги нужерго рокъов вугев гьединаб бикьизе букӀана, нужецаги бачӀизе буго. «Мясо в каждый дом». Гьебги, мисалалъе, гьаниб районалда жаниб особо цебе унеб гьечӀо гьеб, цохӀо цо къурбан къоялъ гурони, цоги-цоги варалъ буго. Чияс хӀакъи хъун бачӀула, цинги гъодайни садакъа хъунин бачӀула, гьединаб жоги гьел мискин чагӀазе бикьи буго, продукт, «Мясо в каждый дом». «Дети вместо цветов». Гьаб программа буго, цӀияб бачӀараб программа буго гьаб. 1 сентябралъ лъималаз эбел-инсуца къулбуца школалда тӀутӀул рикьулел рукӀаралъул. Гьел тӀутӀул бакӀалъ лъималазе эбел-инсуца гьав мискинал гӀадамазе рохелалъе цо жо кумек гьабиин абун жо, гьеб программа бухъаги. Цин закатул фитрги, закаталги нилъер лъалаха иш шатур Рамазан. Гьаб шатур Рамазан гъоркьисалалъ, алхӀамдулиллагь, рокъо-рокъо щвезеги гьабуна, цин продукта щвезабун жо гьабуна, исана букӀизе буго къватӀиб шатур Рамазан. Гьелъулги цинги гьеб бицизе ккола гӀадамал, нуж гуро, нуж росу хасго гуро, гьединан къокъ гьабун телаха гьеб. Основной, гьас бицухъе, Къурбаница бицухъе, фондалъул гьагъаб жоялда тӀад къваран буго цо дагьаб напор гьабизе. Щибин абун, кин абунани, гъоркьисалалъ цо кӀиго хъизан букӀана, гъоркьисал гьанир росулъ гьаб жо, ГӀабдулхӀамидица бицина нужее цифра. Цинги гъоркьисал букӀана, чагӀаца жеде хараб бачӀугин абулелги гӀадамал ккун букӀана, щай-щайги рухӀул бачӀина-бачӀина букӀана, Аллагьас къабул гьабеги. Но вопрос, суал цогидаб бугин рукӀо. Гьабсагьат нижехъ ругелъул гьал гӀадамал мекъиги ратила, киналго ратила вани, яни гьечӀел гӀадамал ратани тӀад жо гъезеги нужеца кумек гьабизе бокьила. Цинги основной жо буго, гъозе гъол продуктаби щвезабула, щвезабула, щвезабула гьечӀого, цо продуктабазе хвезабулеб, 10 бугони, 20 бугониги, 5 бугони азар гъурущ, цо бакӀаризеги бакӀарун, цо чиясе кумек гьаби, разовый, гъов чи, мисалалъе, гъов чиясул бугищ цо вопрос, чанги руха жеде, мисалалъе, гьалаб нахъе кьезе кумек гьабе, 100, 120, 130 и так далее, чан бугониха. Лъугьана тӀокӀаб нужеца къваригӀараб гьечӀин абунха. Кьуна, росумалъеги лъугьана, ана гьав чи нахъе. Жинцаго живго хӀетӀула дальше. Гьединго букӀара цогидаб хӀалтӀиги цинги, ремонт букӀа цинги, мина босулеб бакӀ букӀа и так далее, и так далее. Цо гьелединаб жо гьабунани, дирго мнение хадица бицунеб, гьеб жо цӀакъ лъикӀ букӀина гьабсаб жани. Жакъа къоялъ 10 чи ватанани, гьединаб щибаб муцӀила гьабулеб лъикӀаб садакъа букӀана росулъ жани. Цинги бицунебги лъалеб букӀун, цогидаб не то что гьаниб росулъ, цогидаб росулъги бицунеб букӀун гьаниб жаниб букӀунеб садакъа. Гьединлъидал гъоб садакъа цо кучковатьги гьабун, цо чиясе целенаправленно, точечный кумекги гьабун, гьеб жал гьел гӀадамал, гьал гӀадамал зоналдаса, красный зоналдаса къватӀир рахъун, гьеб жо гьабизе гьелда тӀад хӀаракат бахъанани лъикӀаб букӀин ккола дидехъа. Гьанже общий цохӀо цо букӀана гьабизе, абизе нужер дошабизе жо, алда гьоркьобги, за 20-й год гьабураб хӀалтӀи фондалъ. Фондалъ за 20-й год гьабун буго гӀага-шагарго 5 миллионалъе кумек. За 20-й год. Дун щвана где-то в конце февраля, гьелдаса бахъун до конца декабря гьабун жо буго. Гьениб гьоркьоб буго продукты каждый дом, закат буго гьениб, цинги рукъ биххараб-бухӀаразе гьабун кумек. Гъобехун сбор гьабуна крыша гьабизин абун, гьединищина жоялъул цинги гьанал кумек гьениб гьабураб. Цинги лъимал рачана, лъималазе. Лъималазе школьной принадлежности росана цинги, мискин лъималазе, бесдал лъималазе, гъоре къватӀире рачун, гъозие цо дагьаб цо щиб гьабуна. Цинги гьединищин жо гьабун, агаш гьабун буго гьеле ушикан. Продукты каждый дом гьабулеб мехалъ, продукты каждый дом гьабулеб мехалъ, гьаниб районалда жаниб унеб буго где-то около 150 тысяч рублей гӀарац унеб буго. Продукты каждый дом, гьеб акция гьабулеб мехалъ, гьеб жо буго квартал жаниб цо нухалъ гьабулеб жо. А так, нижеца хагъуб квартал нухалъ цо нухалъ гьабунин абун толаро. Мисалалъе рачӀани цо бокьарав чи, ого, гьавго подопечный вачӀани нижехъе, продукты лъугьун бугин, хайчӀин кумек гьабизе ресин абун абунани, гьев чи продуктаби моментально, моментально щвезабула гьезие продуктаби. Или къварарищина жо, или щиб жо къваран буго, ханжу къваран буго, босана мешок столощи гьабул къваран босана. ГьечӀони общий бугони картошка, ижал гьаб бидоги босун щвезабула, вахъун чи, иншаллагь рахман, тезеги толаро, тезеги гьечӀо. Или гьединаб хӀалтӀи бугоха, амма гьеб кинабго хӀалтӀи, гьеб кинабго хӀалтӀи самый основной жо буго, гьеб кинабго хӀалтӀи нужер кумекалдалъун гьабулеб жо. Нужер кумек гьечӀонани, гьаб нижехъан жо кколаро. Нилъеда лъалелъулха, фонд «Инсан», фонд «Инсан» буго щиб? Фонд «Инсан» буго связующее звено абула или кьоин абула, мискинги риччалги чияс кьола. Нужеца кьолеб садакъа, садакъа кин кьуниги къабул гьабула Аллагьас, къабул гьабеги. Цинги бугониги, цо дагьаб цӀикӀкӀун, дица мисалалъ бачина напсада, цо чиясе къваран чакарги букӀун, нилъеца кигӀан гъосие ханжу щвезабуниги, гъосие, гъосул къварай тӀобаларо. Дучха. Гъосул къварай тӀобаларо. Гьединлъидал цинги цо гьединан гьабунани лъикӀ бугила. Гьединан гьабунани лъикӀ бугила. Нужедаго дошер цоги цо момент буго, нужедаго бичӀчӀичӀеб гъоди гьадин жо бугонани, гьикъизе суал кьезе гьабулъана. Жузмаралда бицун тӀадги бухъани цогиха. Гьанже мисалалъе, дида абунаниги цинха. Мисалалъе, Юсуп ХӀажияс абулеб буго дида, дица гьал чагӀазе кьолеб бугин дица жинца закат. Гьале мехалъ общий списокалда кьур, гьал чагӀазе закат кьуна, илан абун тун буго. Гьеб мехалъ жеги хутӀаразеха, цо-цо ккун гьанже лъие кьелин вачӀунаниги, гьеб мехалъ кинахун гьабуна лъие кьелин вачӀунаниги, яги мадуца гьаб кьелин абунаниги, по списку асе дурагъат мекьизе ккезеха. Гьабги буго гьаб фонд «Инсан». Нилъеца рузмарал вецин бучӀа, цо анкьго чияс кьолеб буго цуясе. Ункъо-щуго руго, гьеб мадал лъабгояс. 10 бечедав чи ватани мехалъ, гьеб мехалъ анкьияс гьавасесги кьунани, 10 мискинчиги ватана гьагъадинанго. Гьаб Аллагьас общество гӀуцӀун букӀунилан абулеб буго, мискиналги бечедал, гращатха, цуял цуязеха, цуязул бахъараб закаталъун цуял тӀурадулел хӀаласанахунха. Цо бакӀала, цо местностала, гьеб бакӀала мискинзаби ратанани, гьеб жоялъул магӀна бугила, гьаб гъура ругел бечедал чагӀазха закат кьолеб гьечӀин абураб жоялъул магӀна бугила. Гьагъадинан абулеб бугеб мехалъ, гьаб нилъеца 10 бечедавги 10 мискинавги ватанани, умматалъ анкьияс гьавасесе кьунани, гьал хутӀарал лъабгояс цуцаясе кьунанигицин жеги нахъе вукӀулев чӀушан нилъер. Гьагъалъ абулеб буго гьаб 10 бечедав чияс 10 мискинчиясухъе кколеб духъа гьабулеб бугилан абун. Гьанже гьагъаб къайдаялъ нижехъе список гьоркье, нижеца гьабила гьеб тӀубалаб закатилан абунаниги, гьелго чагӀазухъеги галочкаби лъун кӀина гъура, гьавги гьадагӀан закат кьурал чагӀи руго, мунго балагье хал списокалда кьеса, кьела ккарав чиясухъе кье. Дица гьавги тӀубана, ма списокилан кьела гьалс кинахъе. Гьеб закаталъул бицине къваригӀун буго хасаб статско, хасго хьул душимун нижеца дида хъушумун закатин абураб мехалъ, чанги чиясда, дидаго абураб буго, цогидал ас абураб буго, чанги чиясда ккола, нижеца гъоб нижехъе кье закатин абулеб бугин абун гьечӀо. Нижее нужер закат ккур хъвезе къваригӀун гьечӀо. Нижее цохӀо къваригӀараб жо буго, гъоб кьолеб букӀинги, гъоб, мисалалъ, гъоб лъие кьун бугеб лъайзе. КигӀан кьун бугеб. Мисалалъе, дихъе бачӀана, мисалалъ, закаталъул гӀарацун каргабиса. Дица гъоб определить гьабула, дица гъосде, гъосухъ список бихьизабуна сразу. Бахъана гьабги список бихьизабуна. Гъос абуна, МухӀаммад Камилила, дуца, дица мун ватиги гьавулев вугила, дуца кьена абуха. Гъодин тӀад чӀун душевула дица гъосул. ГьечӀеб жо, нужеца рачӀула, бокьарав чи аскӀов вачӀула, нужеца бихьизабула список. Гьениб бокьун нужеца, мисалалъе, кьун бугонани, гьале 16 чи, мисалалъе абулев. Щуго чияс уже закат кьун бугонани, нижеца гьалаб жакъа чагӀазе кьун бугин абун, щуго тӀаса вахъун 14 чиясул кьола список. Гьанив гьоркьоса нужеца бирища, нужеца бикье, нужеца бикье. Кьван, и нижеда лъазабе ки лъие кьун бугеб. Следующий разги гъодинго цогидазе кьезе рукӀизе. Гъоб Кин гьабулеб? Кругалда киналго цо 19 чияв, 19 чиясе закат щвезе ругез. Гьелъ буго. Гьединлъидал цинги цо закаталъул бицун, нужехъе хьвадизе ккеларо, цогидал армахалъ цӀакъ гӀемер душияб буго гьеб, цинги нужер общий бицунеб буго, закаталъул вопросги цо гьединсахун абизеги бокьилан цӀакъ. Гьал, цоги дашилазе бокьараб жо буго, садакъа гьабиги, квер чӀвайги лъикӀаб гӀамал гьечӀищха, дашилазе жо буго. Амма даб, гьал сардал гьариялдасан асанахъунгиха, рузмарал гьев рукӀана цо хасал чагӀазе кумек гьабиялдасанха. Гьанже гьабсагӀат гьала нилъер гьаб ХӀанкамица абураб хабар, баркалла, нужеда раниб гӀураб жо бугилан абураб асанахъун рукӀана цо-цо диналъул яцалха, цӀал бесдалалха, бесдалазул гьагъаб жо, цо бетӀергьанчи хвараб мехалъ, нилъер гӀадамаз, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, лъикӀ ахӀваласан кумек гьабула чагӀазе. Амма халдин цӀун бугин жодер баркаллайин, гьеб мехалъ тӀокӀаб жо гьаниб бачӀичӀого тани бачӀинайилан абуна нижеда гьагъадин цо махщалаб мехалъ. Гьанже гьагъаб жо лъикӀаб жо буго гьабха, гьеб мехалъ киназего Аллагьас къабулги батаги. Гьаб, гьагъал чагӀиха балагь бачӀарал чагӀи руго гъалха, гьеб мехалъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бесдалазе гьезухъун хъван гьимигицин, гьеб мехалъ гьаб дасунтаха, гьараб лъимадаха квер бахъигицин, гьебги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам беццараб суннат гьасанахъун ккола. Гьанже дазе кумек гьабиги, гьеб мехалъ дал балагь бачӀарал чагӀи гуриланги гьечӀо абулеб, амма хадуб бицанани, хириял диналъул вацал, гьал бесдалаздасагицин гьанже хӀукуматалъул кагътал гьарунани, моцӀролъи бачӀунеб жо букӀуна азе. БачӀунеб жо букӀунани, хӀажат гьасанахъун ккелищха? Гьагъазе кумек гьаби бегьула, къварилъи бугеб жо гуро гьаб бугеб. Амма гьагъал хӀажат гьазейилан абураб хӀалаласанахъун нилъеца кумек гьабулеб батанани, хӀажат гьазе кумек гьабиялъул рахъаласанахъун гьал ратӀалъаралха, именно ратӀалъарал. Киназго гьесул эмен вугуре эс хьихьияб хъван тулел. Гьеб мехалъ эбелги, гьеб мехалъ гьадаб лъималазул, гьадаб къварилъали ккун, гьадаз гьеб мехалъ щиб гьабилеб кисаго гӀагарлъияласанахъун, гӀагарлъи буссаралъунги дайикӀулей, гьагъадинса бакӀалде ккун буго цо-цо ратӀалъаразул ишха бетӀерецин. Гьелъ цо гьагъаб гьабулебги жоха, гьагъаб цинги кинахун гьабуна лъикӀабилеб, кибехун ккезабилеб, хӀажатал чагӀи щал ругелилан абулеб къадар, къагӀида нилъер гӀадамазда лъалеб букӀарабани, гьагъаб хӀажатал чиясе кьунани лъикӀаб кӀинарищха хӀажатлъи цӀикӀкӀараб гӀанасеб къадаралъ садакъалъе цӀикӀкӀараб буго. Гьединлъидал гьаб бесдалазе мехалъ гъура гьаб главрыбалъ рачун, гъуре мехалъ гьаб цо канониялъ рачун, гьагъадин экскурсия гьабун, гьеб мехалъ кумек чӀвай гьабун, гьеб мехалъ гъазеха хъулухъ букӀи лъазе гьабун, гьагъадинзе жал гьарула. Амма кин букӀананиги, гьаб садакъалъул ишилан абунаниха, гьеб букӀана нилъер цо дагьаб цо какизеги кибилан гьагъал какилеб. БатӀаго дашавураб жо хӀарамаблъунги карагьатлъунги букӀинищха? Гъазеги садакъа букӀина, амма цӀикӀкӀун хӀажатаб бакӀалде кье гьелъулха, гьеб бакӀалда гьагъал хӀажатазул списокал росун, гьагъаласанахъун хӀалтӀулел рукӀунани гьеб бакӀалда нилъеего гьабулеб жоялъул кири цӀикӀкӀараб щвеги санагӀатги букӀуна гьалъ. Гьебги букӀана нилъер гьаниб гьаб дасул бугеб русулъуге цо гьитӀинаб ахӀвал-хӀаласанахъун гьабизе кьараб жо. Гьебги цӀакъ лъикӀаб гьуши буго, цо гьале ГӀабдулхӀамидуллахъа гьелъул благотворительность росулъ чӀани абулев чи, гьев чияс дида кколаха нужер гьеб бокьараб иш, садакъаялъул иш, гьесда гӀадин лъикӀлъидахъа лъалеб. Гьес гьеб тӀобелаха, действительно, садакъ дица инспекция абулеб мехалъ, цо хъизаналда жанив щвана дун гьанив ГӀабдулхӀамидил садакъ. Бесда лъимал буго гъолха, гьелъул суал гьечӀо, амма гъозие кинабго жо нижеца доходги, расходги хӀисаб-китаб гьабулеб мехалъ, гъозие хутӀулеб букӀана чанго? 40. 40 тысяч рублей гъозие моцӀролъ нахъе лъезе хутӀулеб букӀана гъоб хъизамалъ. 40 тысяч рублей гъоб хъизамалъ гьаниб КӀикӀунил росулъ нахъе лъезе хутӀулеб букӀана моцӀролъ жаниб. Гьанже цинги гъозул гъоб гӀарцуда банги жоги гуро, амма садакъаялъул, гьас абухъе къайда, Къурбанаца абухъе къайда ругелъулха гьаниб мискинал, язихъго ругел гӀадамалха. Гьанже гъозие гъоб щвезабичӀо тӀатӀала, гъозие гъоб нижее къваригӀунеб бачӀунген абизегӀан, гъозие гъоб тӀатӀала щвезабичӀого, гьаб гӀарцухъе гӀадамазе цо кумек гьабунани, машаллагь, гьабуна лъикӀ кумек, газал рачана, лъабун кӀочиясе жо гьабун, гъодине гъоди лъим бачи, гьадине жо гьабунани, цо мисал бицила дица нужеда, цо мисал бицила, гьаниб районалда жаниб цо росулъ вачӀана дида аскӀов чи список кье, Продуктовый акция, ну, набор гьабизе къваригӀун бугин. Дица бахъизе бахъун абун абуна, гьале списокги бугинха, амма бихьизе бицан дица уса лъабго хъизан, кӀиго лъабго, цо хъизаналъул рукӀана чӀужугӀадан росасдаса ятӀалъарай, ясги цӀалула йигей, цинги училищалда, платналда жийго унтарай гӀадан. Васги алхъун гьитӀинаб вас бугеб. Дица абуна, гьеб чи гьей гӀадамал лъабил бугин лъим бачизена. Гьеб жо букӀана дица рикӀкӀун где-то 15, 10, 13-20 тысяч гьениб гьоркьоб бугеб жо, бочка босун, насос босун, кинаб жо. Гьебги бицана. Цогидал хъизан букӀана, кӀиго рукъги рагъиги бугеб бакӀалда жаниб, рос-лъади, яс, вас, васасул хъизан, гьитӀинаб лъимерги, жий тамула бакӀ. Гьагъазул гьеб кинаб бугеб гьечӀого, гъозул букӀана крыша уже дидаго бихьун гьадинан чвахун, къед даже гъоз залатадан бихьизабуни бихъун бугеб. Гьагъабги бихьизан дица абуна, уста, гьеб продуктабини дуца бокьарабизе рес бугин, амма гьал гӀадамазе кумек гьабунани дуе кири дагьаб щоларин хинаб. ЛъикӀ бугилан жоги абун гъо ана чи, лъикӀ бугин разилъун ана гъо, цо заман дида абичӀо цогидал чиясухъан, гьагъаб список бугин росун, гьагъал продуктаби щвезабизе ана. И плюс ко всему, нижеца гъо продуктовая акция абун гьоркьоб моцӀ букӀунатилан. Дица гьединги абун къон уса, дида гьабун продуктовая акцияги буго. Продуктаби камун, ракъун чиги нижеца толаро, гьаб жо абуни дуе кири букӀинан. Ос все равно продуктовая акция абуна, жакъа къоялъе гъой гӀадан лъим бачичӀо гъой гӀадан йиго, жакъа къоялъе, ане крыша, по-моему, гъоз гӀагарлъи жо абун кумек гьабун, крыша хисана гъой гӀадан, ан лъим бачичӀо гъой гӀадан йиго жакъа къоялъе. Гьелеха мисал дица бицунеб буго, вот нехеца, нужеца садакъа гьабизе бокьараб мехалъ, данде бан жо абун гьабунани, гьагъадинаб бакӀ кьинаха бусараб. ЦӀакъго хӀажат бугеб бакӀ кьинаха бусараб. Нилъеца гьанже цо суал кьунаниха, гьеб гьединан кинин хъе букӀулеб? ЦӀикӀкӀун хӀажатаб бакӀалде гьабунани лъикӀаб гьечӀищха илан абун абизе бегьула нилъецаха. Амма хӀакъикъаталдаха гьаб бажани бугеб магӀна бугоха, гьав чиясаха цӀар букӀиха. Гьабила дица гьадинан гьабунарин абиха. Цо гьадинисеб цо къиса буго, ккараб жолин абун, андида цо чи вукӀун вуго, зарплатаги босун рукъ вачӀинаха, халкъ васас зарплатаги босун вачӀина. Гьанже гьасда имахалъ ятула гьарделеб чӀужу. Ну, хирата гьарделеб чӀужу гьалъ абула, жинил гьадинисеб хӀисинал лъималги руго, дир гьадинан минаги гьечӀо, дун гьадинан хӀажалъиялдаги йикӀо, кваназе квен гьечӀо-илан, гӀуди-гӀудиялъ ккун гьадин чӀужас гьечӀо, амма гьадав час бугеб зарплата кьун буго гьеб чӀужалъ. Гьанже рукъовеги щун вуго, амма рукъове щвараб мехалъ, гьас имахалъ бицун буго хъизаналъ гьадин ккани кьун жинца. Гьанже щиб гьабилеб гьединан, цо чагӀазниги кумек ккарчӀо кканани, дов лъикӀ ккани гьадин умагьалъиха. Гьанже заманаялъ ахун телевизоралъ къолан ругел чагӀи, дура телевизоралъ вихьизениго гьадайго, гьадай чӀужугӀаданха аферист йикӀун йигин ай, гьеб мехалъ гьалъул рукъги лъикӀ бугин, гьалъул лъималги гьечӀин, жинего гьеб мехалъ гьадинаб бечелъи гьабулеб йикӀун йигин чӀужугӀаданха. Гьанже нилъер случаяланиха гьал чагӀазул рукъоре гушан инспекцияги гьабун, лъазеги гьабун букӀулаха. Гьанже дасул случаялаха гьаб гьагъадинаб ккун бугоха. Гьанже дай чӀужугӀадан, дай хъизаналъ абуна асдаха, дуца гьабураб гьагъаб жоха гӀадада хун бугурилан абуха. Щибгоцин догъалъул хӀасил ккечӀо гуре, хвана гур догъал, има мунго махсаде ккун гуре муниланха. Гьанже гьас абун буго махалъ, Аллагьасе рецц бугин, гьей хӀажаталъун ятичӀейилан абуха. Дир гъаб ананигиха, гъаб кьунанигиха, гьеласаги лъикӀаб гьечӀищ гьечӀо гӀадамха хӀажаталъун йикӀичӀей. ЦохӀо жо гунаниги гӀеларищ дирго араб жоялъ къвала гьечӀо гурина. Цо гъадинисеб къайда гьанже, дун бечедав чи вукӀунани де гьай-гьай букӀила деха, лъиеха букӀулареб, имахалъ дица гьабунайилан букӀизеха. Гьанже аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Ниятул муъмини хайрун мин гӀамалигьи», – ин абу. Муъминчиясул ниятха гӀамалалъа лъикӀаб бугила. Эб кинха букӀараб, я чияс авараг, дида рекӀеде кколеб гьаб жо гьабизе илан гуроха, гьабсагӀат дир гьаб бакӀалда лъун буго миллионги, гьаб бакӀалда лъура гьаб жо лъура рекӀеде буго дида гьаб жо гьабизе. Гьагъадинисеб ресги букӀун рекӀеде ккараб ният буго гъаб. Гьанже гъаб кинха букӀула, я чияс аварагил рекъон вуха. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чанги букӀулила гъаб, гьагъаб нилъеда гьабизейилан гьагъадинан гьагъаб жо букӀизеги букӀун, гьагъаб лъикӀаб бакӀалда буссизабураб мехалъ, нилъецаха дун гьадинисев чи, дица гьаб жо гьабуна, илан дагьабниги гъаб шайтӀаца рекӀелъе рехи гъаб чӀухӀи, яги гӀадамазда гъаб цо лъикӀ вихьизе букӀи, гӀадамазда рагӀизе букӀи, гъаб гӀужбуги, сумгӀатги, гьеб мехалъ чӀухӀиги, дун гьадинса гьабурав чи вугилан жинда ккейги, Има тагӀажжубги хъами жиндаса хӀажатлъи вахӀбихьулаш дица гьаб жо гьабунилан ккеги, гьав кинаб жо руго аварагас какарун гӀамал рухӀулеб жо. Цо гьаб жоялдаса, има дам квегӀаб, хъай махалъ, кванарал лъабдул хӀалсан хун кьейилан абураб гьелдал. Гьебмаха гьагъадинисел жалаз нилъ ахӀулел ругоха, гьаб балъго гьабуялъул цо нух гьадинисел жо бихьулеб буго дида. Ма, ГӀабдулхӀамид, гьабги, гьабги кье гьала чагӀазухъе цӀарги баккугейилан гамчӀунани. Гьебмаха нужеда лъабгояз гьоркьоб жо буго гьеб. Дудаги, ГӀабдулхӀамидги, Аллагьасдаги. Яги нилъеца цо чи витӀун лъунги, гьанже даб закат дица кьолеб бугонаниха, дица МухӀаммад Камалов мискин чи, дица кьолеб буго асе закат. Гьанже ниж кӀиялго мадугьалзабиги руго, авдехъе вачӀун, вачӀун, ватӀа хъван кӀола, ас дир цо чу дой кӀалцӀи бадулеб бугила, чу гьекъезе бачулеб бугила, даб чу кьолулеб бугила, деб рокъосаги кумек гьабулеб бугила, ас цо исим къиражал гьабулеб бугила. Гьанже дица закат кьунани гьасе, гьаве ма рокъор ругел жиги цоги хӀалтӀи гьаризелин лъугьунев вугила, има гьагъаб чудахъо хъулухъ гьаризелин лъугьунев вугила. Гьагъадинисеб хӀалале дуца кьураб закаталалъун гьадав ватанани, дуца гьеб дуца кьеялса лъабабилев чиясдасан кье, цогидав чиясдасан кье лъикӀаб бугила дов гьеб жо. Гьенаб хъван кӀол урхьузаха. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъеца гьаб дугадаб рузманалаги бицун, нилъеца гьаб чи хвараб махалъ, гьеб махалъ пакетал рикьичӀого, тиларунаб ккун батанани, ахӀа ГӀабдулхӀамидги, ма гьаб жо мустахӀикъав чиясухъе кьейилан абеха. Ма гьанги ккун вачӀарав дида, де гьан кьеялдасаги, гьеб махалъ дуба къурбан къоялъ гурина, гьан бихьуларел чагӀазе гьаб жо щвезабе, 10 нухалъ кири цӀикӀкӀараб гьечӀищ. Гьединабго махалъ гьанже гьал сардазул къоялдеха, гьаб камера асан дашибусун телин, пайда босун телин, сардал гьарулеб махалъги гьаб жо хъужу хъвечӀого, гьеб махалъ ма гьаб жо гьадинан гьабе, рачӀарал гьалбадериги дал нахъ чӀвагеха, дал ахӀугин абулеб гьечӀо, рачӀарал чагӀазе цебе гӀадатаб кумек кьине рокъоб бугеб. Гьеб махалъ обязательно жо хъвезе кколеб, обязательно гьадин гьабизе кколеб. Дав, гьадаб буха дирго мисалха, гьанги ккун вачӀарав дица гьабураб гӀаласа. Дуба лъагӀел жан цунагун бихьуларе гьан, гун бихьуларе дасул дугӀа, 10 нухалъ къабулаб букӀинарищ, 10 нухалъ кири цӀикӀкӀараб букӀинарищ дасула. Гьанже гьелединисеб цо гьитӀинаб буха цо росулъ ахӀвал-хӀаласанахъун цо гьебги абун тела. Гьеб махалъ гьанже гьабал гӀакъикъалилан абун, хӀакъикъалилан абун гьабал жалги гьеб махалъ цо гьебги бугоха гьабугелилан абун хадуб васигат гьаб хъаматананха. Има гьеб жо бугоха, нилъеца гьаб къурбан кколасдасанахъун гӀакъикъ, хъун хадуб гьабулеб жо гуроха гӀакъикъ бугеб. Гьанже гьел, щиб цо къокъ абун абунани, цо нилъергоха цо гӀадат ханжагъа гьабичӀого рукӀинелин абураб. Гьеб махалъ даб нилъедал умумул рукьи буго нилъеца шаргӀалда рекъон гьаби. Я цо чӀужугӀадан йикӀун вуго Ибн ХӀажар, цебе цолеб буго цо гьадинаб къиса, цо чи вукӀун вуго, гӀадамалги чурулев, гӀадамалги рукъулевха, кинабго гьаб хӀалтӀиха росулъ гьабулев цо чи вукӀун вуго. Гьагъав чиясда хабалъ вугеб махалъ, гьасда махалъ цо хабада аскӀов вугеб махалъ, пажини жануга гьасдаха, хабалъа нахъун рагӀун вуго зигарде. Дав хабада аскӀов вугеб махалъ, ас абун бугеб махалъ, жинил эбел йигин гьабсагӀаталаги гӀодилейха жинда хадуб магӀу гьабулей. Гьеб махалъ, шаргӀалда рекъечӀеб хӀалалдасанха магӀу гьабулеб йигин, мун гьадалъ рокъовеги ун, гьадал абин чӀайиланха. Дур гӀодиялъ жине зарал гьабулеб йигин абин далайланха. Гьанже гьав чи махалъ, Ула дачуна рокъов кӀудизе кӀутӀан далабула, дун гьадин вугеб махалъ, дур васас дида гьадин-гьадин абунарав. Унго ятизе дасда гӀодил ятула деха. Гьалъе махалъ Аллагьас жиндаго тӀаса лъугьиналъун ниятала, 1000 диргьам кьезеги кьунеб махалъ, даб кафаратлъун чурилъун букӀизеха, жив мекъи ккаялдасаха тӀаса лъугьилъун букӀизе мискин-пакъирзабазе гьадаб жоги кьун, абулеб махалъ жинца тани гьеб гӀодиланха. Гьанже хабаде вачӀараб махалъ, гьеб махалъ радакьа гӀужалел махалъ гьасда гьадабго хабадасан ахъун абула, ташрихӀ буго абула, лъикӀаб хӀалалъ вугин жив бицин эбелалан абула махалъ. Гьадинисеб жо букӀуна нилъерха шаргӀалда гьанже даб васигаталда хъван буго, даз дида хадуб гьаб жо гьабилан абула гӀемерисез хадал рукьулел чагӀи, рукьулел балги рукӀаго, даза хадуб гьабичӀого щтелел махалъ. Даб шаргӀалда рекъон гьадаб жо билълъанхъизе гьабиялалъун букӀуна дазе цӀикӀкӀун пайда. Дал цере заманаялъ дал цо херлъараб умумулха ислам бачӀинегӀан годоре цо кьурдаса гӀодор рехулел рукӀун дал. Ва гьабадинсеб гӀадат бугин, гьабадин гьабулеб бугилан абураб цо жо билълъанхъизабиялдаса. Ва гьаб жо буго цӀикӀкӀун чаз гьабилан абунаниги, гьаб жоялъул цӀикӀкӀун пайда бугури, даз лъачӀого абун букӀунатила, гьабсагӀатала дида лъалеб бугури, гьазеха гьалалъул цӀикӀкӀун пайда букӀин. Дица иш гьаб дазаго лъазеги лъанищ дица гьабизе кколеб. Даза бичӀчӀулеб букӀунатиларо. Гьанже дица иш гьанже гьаб гьадинаб гьабизе кколеб абун ккезе кколаро. Дал рукьиялъул гӀаламат буго гӀаксалда, нилъеца гьеб махалъ гьадаб шаргӀалда рекъон гьадаб жо гьаби. Нужеда хъван бугеб хитӀаб гуро, нилъер камераги букӀун, гьаласан ахъун пайда босун бицунеб жо буго. ТӀадегӀанас нилъ Аллагьасул Расуласул нухда хьвадизе, гьесул цинги шаргӀалда рекъон гьабулеб гӀамал къабуллъун лъугьине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цо мисал, къурбаница мисал жо, цо мисал. Дидаго лъараб жоха, цо росулъ, цо районалда, цо росулъ билълъанхъизабун буго гьеб именно чи хвараб мехалъ гьабулеб, хадуб хъойги жоги, гъуренца абухъе, гьанквана гьанцӀун чиясе кьечӀого гъобха, чанги чиясул вукӀуна, хабалде инагӀан жо гьабизан бикьизейин абун. АхӀулев гьавго росулъ жанив вугев чи, фондалъул чи, кьолев вуго гъосухъ кинабго гьагъав пакетал жо и так далее, гьагъав чияс гьагъав сагӀаталда жаниб бикьулев вуго гьагъав жо нуждающий гӀадамазеха. Рес ккола гӀадамазе бикьулев гьав кинабго, мисалалъе, хварав чи вугони, гьев хварав чияс нахъе ругел гӀадамазе кьураб жо гьагъас хехабун, кинабгоги тун бикьулев гьагъас гьагъав нуждающий гӀадамазеха. Гъолдаса цӀикӀкӀун гьечӀищха кири, нахъа ругел гӀадамазе, гъов хварав чиясе цӀикӀкӀун гьечӀищха гъуранца рахъ. Дие дица чанги бакӀ бицараб жо буго абухъа, нижего росулъе, нижего гӀадамазда гъоркьоги бицараб жо бугецаха, дие цӀакъ бокьараб пиша бугеб, гьелъ бицунеб жо бугецаха. Гьанже цо ГӀабдулхӀамид, дуца бицахъа, нужеца росулъ гьабураб хӀалтӀуялъул цифра хинабина. Гьабураб хӀалтӀу цо къокъ гьабураб, гьаб араб къоялъул жаниб, Къурбанца цо гьараб, цо момент абизе бокьун, гьаб нижее гьединан гьаб щураб ккараб букӀана гьаб, бокьисалца пандемиялъул ситуация букӀун, гьаб гӀемераб, алхӀамдулиллагь, шукру, нилъер цогидаздаги, цогидал росабаз бицун, бихьулеб бугеб, тем более бихьулеб гьаб самалаз бачӀунеб жо гӀемераб букӀана, алхӀамдулиллагь, шукру, гьадин ахтар лъикӀав. Гьеб мехалъ хараб, абу бачӀун, абу бачӀун, абу бачӀун, гьеб мехалъ нецер мехалъ жиб-жиб партия дабачӀа маха дура имамги цадахъ вукӀинчӀо, цӀун къошуго ракӀарухъа, гьабилан катунги список гьал гьанже гьалъул, допустим, кӀеланцӀ къанги бачӀун, гьалъул кибе ккизабилеб. Красная зона бугелав гьав, гьалъул гьанже, допустим, гьай адам гьабилъилаго, улан лъабго къанги бугелав. Гьагъадинан, последний проблема. Гьеб мехалъ абула букӀун, абула букӀун, гьеб мехалъ букӀана, как, вариант хӀисаб гьагъаза абула, гӀемер лъуна танижо гӀагарлъал жаниб абиха цогидазни чунус щибаб хараб, нецин кьекӀулелъул гьаб бачӀараб жо, цо Аллагьас гьабураб гӀамал бачӀараб жо щиб гьабулеб. Гьеб мехалъ нужер гӀагарлъал жаниб цогидазни чунус щиб гьезие бичин тейила. Гьеб мехалъ гьединан буго къурбан къурбан гьабураб къурбан лъала гъай цо гӀадан ракӀ къварилъун лъугьана, гьале гьагъал къоялдаса, гьаб гӀадамасда къурбанал гуронаниги-ха, лъабго къудиналъул вацал, жидеца цо хъун-хъун бачӀичӀищ жо. Гьеб мехалъ гьарус вицахъа рикьанаха. Гьале гьагъаб заманалда тачи лъагӀали гӀарабилаха, лъималазеги жинеги-ха гӀараб жуха жидеца нахъе лъугьула таналдилан, бичунус гьанкӀугурила. Гьагъав красная зона, зугицу лицаса. Гьеб мехалъ, общий, гьанал абилцин, гьаб инсаф-нуралса хун бачӀун гъоркьиса за 20-й год, нилъеца бикьараб жо букӀине салам цӀухӀило. Гьеб 19 хъизамалъ кизамал карас гьалав красная зона бугеб. На 78 человек, азул количество ещё. Нахъе русла гӀадамаз, нилъер бал къурбанал кида сумал бачӀараб жо ккана, 450 килограмм. Гьаб гамлъул хъизамалъе. Жиб-жиб гьаб гьабураб акциялъул букьарав чи, интерес бугев чи, нилъер хабал камуларо, гьеб мехалъ кан жо бачӀараб, лъие щиб кан кьураб, щиб дата кинабго, гьале рахъица кӀиялъ гьаб кинал жал нашаби руго. Гьеб мехалъ Гьеб мехалъ списокал росун рачӀарал рукӀана, гьеб мехалъ жудеца гьоркьизе бокьун бугила, гьеб мехалъ гьан бугила списокал кьегӀан рачӀарал. Гьединасухъе вукӀана кьун, на 56 килограммов. Амма диналъул вацал жудеца хъун, гьеб мехалъ бикьараб ккана 290 общий, русла гӀадамаз. За 20-й год нилъеца бикьараб жо ккана 787 килограмм гьанал. Гьеб жо бикьараб нилъеца, в том числе пандемиялъул заманалаги, продуктовый наборазда цадахъги, анада гьанал гъолайзарун, гьеб мехалъ инсанхуналса бачӀа 10 килограмм, гьеб 990 килограмм, почти тонна гьанаб бикьана нилъеца. ЛъагӀел жан. ЛъагӀел жан. Гьеб мехалъ лъагӀел кин гьабила гьанаб цо какги, гьанаб цо муцӀасда ккараб щиб буго. Нахъе хараб букӀана, цин 100 къаналъуб бачӀана, по 10 килограмм бугеб, хадуб 50 къаналъуб бачӀана, 25 килограмм бугеб, хадуб 250 къаналъуб бачӀана, 45 килограмм бугеб, хадуб нахъе 50 къаналъуб бачӀана, 45 килограмм бугеб. Гьеб мехалъ общий 450 мешков. Гьеб кинабго нилъеца бикьараб жо, араб къваригӀун сон жанибха. Чакаралъуб букӀана 10 килодал, 10 килода. Кин 10 килода букӀана гъоха. Нахъе цо-цо букӀана, щур-щур жаниб бугеб, цо 6 килода щвазавула цо. Гьадал 170 штук. Гьал руго, нилъер гьал даран-базар гьабулел гьаз рачӀаран, имахъа, цо-цо диналъуласаз рачӀаран, Хасавюрталъ рачӀаран, 100 партия 10 кило гьарал. 170 штук, гьале 10 кило данабиз бегьула гьагъаб букӀана. Нахъе продуктовый наборал, гьал руго, нилъер гьал даран-базар гьабулел диналъуласаз гьабуна кутакал кумек, аз бачӀараб буго, имахъалъ, цо-цо, цо дагьаб бачӀараб буго. Нахъе гьадаб жо абияб таман нилъер русла гӀадамаз диналъуласаз рехун бачӀараб гӀацаз хус-хус мукъана гьабулеб. 373 набора бикьана нилъеца на 280 тысяч рублей. Жиб-жиб набор кколеб букӀана гьадин средний хӀисаб махал батӀа-батӀа букӀана хабар. Жиб-жиб анкьи сагъвалеб махал. 650 на 700 рублей ккола цо набор. В принципе, хъизаналъа гӀараб набор букӀана. Гьединал наборазул 3 соналъ 33 набор бикьана нилъеца къоялъ соналъ. Гьеб мехалъ гьединго цо диналъуласас бачӀана 300 гъурущ, гьелъухъ хӀукмуги гьабун, именно гьал красный зоналда ругел неимущиязул, аптекабахъги, тукабахъ ратарал, рилълъин-рилълъун гьарун гьезул списокалда руго, лъил кан закрывать гьабурел, рилълъин-рилълъун тукабахъ долга закрывать гьабуна. Гьале гьал 300 гъурущ. Гьеб гьабуна. Гьеб мехалъ нахъе гьаниб гьоркьобе инчӀелъулха, хӀисаб гьоркьобе учитывать гьабичӀоха, цо-цо рачӀун асуле, жидеца цо список кьела, цо щуго чиясулан, 10 чиясулан абун, жидеца продуктовый набор гьаризе букӀун бугилан. Гьагъадинанги цо гӀодобегӀанас 10-10 щугунха, рачӀунха, 10 чиясул список, щуго чиясул сон, гьагъадинан, гьеб мехалъ, ХӀалкъи Аллагьас киназул Аллагьас къабул гьабиги, амма гьенираб кочӀ гьабуна, ресурс гьабуна мискиназда, ресурс гьабуна. Ну, вкратце, гьеле буго, гьаниб, лъица бикьараб буго. Нахъе гьал гӀолохъабазухъан балсан аз гьабуна, гьенираб хӀалкъи. Цин цохӀо арал гьал красный зоналда лъимал, гьал лъималазе 140 тысяч ретӀел босана. Гьале сумасан. Нахъе гьединаб хӀалкъи Ва Къурбанца, действительно, гьал бесдалайилан, конечно, бесдалал, гьаза бесдал рухӀалха, гьазе жо букӀизе, букӀичӀого гуро гьабулеб буго, но бесдаласа гьаб сагӀат лъугьусулъ рухӀалха, батӀалъа руго, гьазаса намал ресухъ руго. Я бачӀунеб жо гуреб, я щиб гуреб, цо нижехъеха кьела абун ращаличӀониха, цо заман регӀараб, цо регӀичӀони, но цо бикьизе букӀарав чиясда цо списокалда ахӀун бачӀана, гьеб жо лъим букӀанаха, действительно. Гьанже нуж гьабизе кьунги ма гьабилеб, гьаб списокги гьазда кьусун моцӀиго гьабилан мани гуле, ха, гьабилеб кумекалъул, ниж ккола. Гьанже исана Аллагьас хӀурматалъе инспекция гьабизе буго, жив гьелал, гьал списокалда ругел киназул рукъор, гьазул состояние щиб бугеб, щиб бугеб, гӀолареб щиб бугеб, махалъ. Вот салу гьединаб буго, исана Аллагьас хӀурматалъе гьабилаха, имагъал красный зоналда рукӀарал, имагъал, класса къватӀира хъалал ккана цо кӀиго. Уже букӀарищ, ресалъа. Пособие бачӀунеб буго журналистский гьабун, цо ккоги чӀван буго, жал вычеркал гьаридалан къватӀира хъалал ккана. Гьеб мехалъ цей гури кьелеб закаталъул, гьеб гурищ гьеб гьал рес гьари ккезаризе. Гьазе хӀалтӀизе бакӀ балагьун, дал хӀалтӀизе ругьунарун, цо жоялъ цӀализе ритӀун, гьеле гьеб направлениялда гьабизе ккола хӀалтӀи. Допустим, гьеб буго гьабизе къваригӀун, гьеб буго гьабизе къваригӀун, как раз, один из вопросов, суал букӀана гьаниб нужер хӀалтӀуда гьоркьоб, нужеца кинав хӀалтӀухъан нужее къваригӀун вугев, къваригӀун вугев лъазе. Араб мехалъ, цо чиясухъ, цо пуланав мискин чиясухъ араб мехалъ абизе, гӀолохъанчи вас вуго цинги и так далее вукӀа, гьагъав чиясда абизе, ле, гьалаб хӀалтӀи бугоха, щай мун хӀалтӀуде унарев? Гьалаб жо буго гурищин мун хӀалтӀизе. Гъос отказ гьабулеб бугонани, отказ гьабулеб бугонани, гьав чиясе цо дагьаб кумек кьезе. ХӀалтӀизе тӀашай, гьебги букӀана кӀудияб дощухъа, бачӀараб жо, кигӀан бачӀани бикьизе кколаха, нугӀса бачӀараб гурищха. Ругел 16 чи уже гӀорцӀун тӀад бахун уже хвезе дощараб, цогидазеги бикьулеб буго. Гьедин лъикӀал цинги ратулел руго, хӀалтӀун щибабизе итак бачӀунеб буго, цинги абулелги ратулел руго. Цинги гьедин гьечӀого, опять-таки дирго предложение. Нужеца кьолеб жо, садакъа кьолеб жо, нужеца кӀолеб бугонани именно 18 чиясе. Мисалалъеха, 20 букӀизе рес буго, 30 букӀизе рес буго, гьав гьабуз инспекция гьабун, цогидазеги кьечӀого, гьелде рекъезабун, цӀикӀкӀараб садакъа гьабизе бокьанани, гьагъазе цо материальный кумек гьабун гьабулеб бугонани, гъолги рахъизе руго гъора гьоркьоса. Цогидалги гьабсагӀат жакъа къоялъ гьадин балагьун чӀун ругел, хӀалтӀиги гьабичӀого, цинги рокъовги душман чӀун ругел, гъозулги уже цо дагь ургъел бетӀер бачӀизе буго, гьадин жо ккеларин абунха. Гьелъулги буго кӀудияб душман. Буго. Гьединлъидал гьаниб как раз нужги руго, цӀакъ лъикӀаб нужеца ракӀалде щвезабун, нужеца лъие щив хӀалтӀухъан щиб гьабизе бажарулев, щив хӀалтӀухъан къваран вугилев жо списокги абун гьаниб ккезабун, гьелъулги гьеница инспекция гьабулеб мехалъ предложить гьабизе бугеб. Гьанна цоги гьаб, жо гьаб гьабизе, гьал набор жал рикьулеб, нилъеца гьаб рикьулеб 40 мутагӀил буго росулъ, мисал. Имагъа цӀалун лъугӀараб малъичӀого. Имагъа гьалги кьурий ккезабун нилъеца. Обязательно. Имагъа гьалги гьаруна, в том числе гьал мугӀалимзаби гьаруна кьурий ккезабун. Гьазги кьуна, культурна буго кьуна, гьалмагъашал кьуна, гьазги кьучӀуна. Имагъа гьезие гьабизе буго инспекция. Имагъа цоги гьаниб гьоркьоб хутӀан лъикӀаб дошо гьал мутагӀилзабазда гьоркьор киналго чӀвалха дошо, гьазда гьоркьор буго, допустим, гьабсагӀат цо мина базе бабихьараб буго, ресухъ буго, гьазда гьоркьорха. Гьалда закат щулел чи гьаб башарал, гурищ гьаб кколеб. Дун гӀелмуцӀал чи гуро, хъажи гуро, дида бицунеб жо гьаб, тараса щулеб закат лъанах. Гьагъадиназда гьацӀу кколчӀвани. Гьеб инспекция гьабизе гьабуралъулъ бугеб ахӀвал-хӀал бугес ккела кумекалъе чи ратани. Гьеб гьарун, гьеб лъикӀаб хӀалтӀи бугеб кинабго цо централизованно гьабулеб гьеб къагӀидаялъ. Нилъер цель основной цель гьал ресали ккезари. Гьебго мадрасала бугеб, дарс бахъулеб, гьеб цогидалги. Гьанже гьаб чӀечӀого, гьанже гьас бачӀана хара, гьас бачӀана хара, гьас бачӀана хара. Кьулеб буго гьаб, гьечӀищха? Гьаб гьечӀо нилъ цидал ва ккарал руччаз гьаб хара бичизе, гӀарац кьезе дизе. Может, гьаз расул щуго хъаралъ букъуги дуба расе кӀиго къваригӀун вуда лъугӀана гӀумрудаса. ХутӀара пекарня, лъугӀа цо гьадин жуги регулярно табизе бегьуларо. Гьас бачӀана хара, гьас бачӀана хара, гьас бачӀана хара, чӀечӀо хара бичӀчӀо хара. Метер мутагӀилзаби, метер, жакъа мутагӀилзаби, метер хъизанабизе къварал ккола, гьазие кумек гьабизе ккола, цинги гъодинищин хӀалтӀизе рехе бегьула. Централизовать гьабунани, гъодинищин хӀалтӀизе рехе. МухӀаммад-хӀажиясул, кабит арагъа масала, закат бахъулев чиясда, гьаб масала, цо цӀикӀкӀун бахъулев, 20, 30 чиги данделъун. Гьаб халдухъан гьалъаби, продуктаби гьечӀо, гьаб гьаниб бихьулаша, дица цо гьаб кьолеб, гьаб цо дагьаб кьолеб, гьаб цо дагьаб кьолеб, гьал киназего бегьуларищ гьаб цо бакӀалиги, сверизе закон къваригӀунарищ, ва кӀиго вукӀанги, лъабго вукӀанги, чи Закат бахъун бачӀун буго. Садакъа. Гьаб, значит, садакъа. Садакъа бачӀунеб бегьула, хара бачӀунеха гьикъабулев, мисал, хасадах, гьаниб росулъ жаниб бугеб, районалда жаниб бугеб, нужеда хала, нужеда цо лъикӀ гьасда гидида ихал, шай гурухъу, ниж жанир гьун, щиб гъозул ложка вилкалда ункъун кинаб уже балагьун вукӀун нижха. Нижеда хал, гьеб цинги цо харахъ батӀала чӀоларищ гъоб, гӀарац кьунани гъо, харахъ, гӀарац кьунани. ГӀарац кьун, дица бихьараб проблема букӀин бицунеб буго дицаха. Садак, росулъ жаниб вуго, нахъеги абилин, мутагӀалим, жакъа мутагӀалим вуго. Метерса хӀаласа гъо уже рухъанчи мадраса ихьа рукъун, гьанже гъосул ургъи ккола, кисаде гӀарац щвела, хитан гьабизе, мина байзе и так далее. Гъодин чӀазе кумек гьабе. Гъодин чӀазе кумек гьабе, гъорсул гъоги садакъа, гъоги жеги садакъа гьабе. Уха, жеги хитӀаб чӀужу. Гьаб мугӀалимзаби рухӀараб рухъа, сина рухъа руго. Рагъулала, бугеб жо буго, бакӀи цо кватӀун, гьанир километр кьезин тересги рукӀоро. Гьединал 13, 12, 13 школалъ хъатаб жо. МугӀалимзаби гуро закат щвел категория кьурги чӀечӀищха. Гьанже жо, дикӀина рухъа, чӀечӀо гьимал руго. Щиван бегьулареб гьанже цо губали кьула, цо губали бахулеб чӀо, гьанцӀа руго. Цо гьараза, квечӀо гьараза щулеб зе. Нилъер гьанже цо газета абураб мехалъ цо киназ букӀунеб бугеб, цо определённый цо категория абу, хӀалтӀизараби хатӀа илун щвезарунщинал ругел абу. Я вас. Гьалги хӀалтӀизари. Хорошо, инала, ва Расулан нилъер лъималаз, ва гӀелмуги малъизе, дарс гьабилъизе, цоги иман къватӀиса чира чизулгилан, кирда хъале. Гьагъадин абулеб кколеб гъура. Гъоркьисала гьеб букӀана жо гьаб гьаб гьеб бичӀчӀо, вообще гьеб. Гьеб баккана харбал, гьеб бичиз бачӀараб жо гурила щибила кине тудасда, гьеб цӀикӀкӀун ккани нужер гӀагарлъи гьоркьоб бичӀчӀин, цогидабаз бичӀчӀун щуго. Нужеца мабена ямтӀан гьаб хӀукму гьаб. Харбал гьечӀо рукӀуна кидаго. Цоги гьабураб, щибаб бизнесменасул жини-жинер букӀунелъулха, жинца бизнес байбихьараб заманги закат бахъулеб заманги. Амма хъалхьуц вачӀараб, гӀуцӀас вачӀарабги, кинабго данделъизегӀанилан гӀодоблъун тейги гьаб, шаргӀияб гӀузру никӀуларелъулха. Гьениб гьаб бачӀараб жоги гьаб общий списокалда кьоба галочкаги лъун-лъун, гьаб ваучер кьураб кӀигурнани гьеб бугони устарас оптимальный. Гьединаб. Гьанже гьаб из красного зона выводить гьабиялъул гьаб гьанкӀ, сега Къурбанца бицулеб гьалъул. Гьанже масала, нилъер росулъа цо диналъул цого лъимерги бугеха, жиб унтарабиги хӀалтӀуни бажаруларе, имагъа бачӀун, бачӀун тӀи пособие гьечӀеб. Имагъа цо машинка жо гьаги букӀара, даже юкъара жинца кверда щай гьабиланила. Гьалагъаб, гьалагъаб, цо бэушный бугони, цо камари, цо машинка 12-15 жукъарун машина, бу сукъуна. Имагъа гьаб закатал гӀацӀубасаха. Има цоги машинка кинаб буго, цо оверлокищ, маверлокищ, щуазар гьаб. Цо гъай адама цо щиб анжу букъун, ада букъун, уже женего чаде ада жуялъе улев гъай адамха. Имагъа цо садакъа жугьачӀ маккаги чӀолаха, гьале гьаб гьаб. Пример цо гьеб буго гьеб. Сталкиваться ниж гьабулха. Гьедин гӀадамаз кагътал къачӀазе бегьуларищ просто кисахъун? Гьедин щибаласа. Щиб пособие гьалдалги гьаризе. Кагъталги бегьила гьаризеха. Гьанже нецерчӀа кагъталги. Гьанже жо кагътал гьаризе. Кагъталги хӀадурай нуцайнаб. Гьединав унтарав чи вугонаха, инвалидность батичӀунани, кьела-къвашамилахъе магъабилашани гьачӀо жийго, гьаб унтун гурелъул дазда инвалидность абула, гьаб социальный рахъин. Социальный, учитывать. Не то, что болезнь, а социальный далъул гьечӀеб условияги, гьабги лъималаз хӀисаб юсулеб. Гьединаб абула социальная экспертиза. ЦохӀо унти гуро доб рукӀине кколеб. Гьаб унтиги ха. Даласа дахъу далъул условияги квеш гьал ругонани, дахъал русу вачӀине, гӀисинал лъималги ругони, унти дагьаб бугонани, дидалъе инвалидность гьабула. Гьабсагьатала гьел очно гьарул, заочно рукӀун, бигьаги бугеб. Гьединазул цӀал кьезе бегьула хасухъе. Гьаб русу хӀалчӀун. Электрон рикӀкӀун, электрон гьабун бачӀула. Гьанже инспекция гьоркьа гьалал къвараз гьабизабун буго нижер. Баба, хъарунти дибугел гьединасел, гьесул ругел даз. Гьев чи хӀисаб бусила, машалла, лъикӀаб щиб буго. Гьанже. Ну, цедин централизованно гьабе, ГӀабдулхӀамид, хабар букӀизе буго букӀаниги, несалъ кьолеб, цогидас кьолеб, цогидас кьолеб, жо дуба централизованно жеги бигьа букӀуда. Дуца жо кьезе, нецалъ кьолеб жо мун вакил гьавулев гьес. Гуро, чарайчӀо, нижер лъикӀаб кьезе ккола. Я, дица мисал бицахъа. Букъарав час абе список, нецалъ список. Жакъа бетӀерсал МухӀаммад Камилов сесал Шамил вукӀин дуа. Букъарав чи. Фонд, да фонд ха гьалъул направление гъадинаб хӀалтӀи. ТӀадалъул дав гучав вугищ дов красная зона, мискин вугищ дав, щивав дов мискин хутӀарав. Нилъер кьул-кьул мурда, дов чуду вегу вахъун звала, чехьги абуни иждевенци киниги. Тоги хадав вахъа хӀалтӀизе. Удба компьютер вахъа хӀалтӀизе кьо гьурдасда, кишал цояз. Асе хӀалтӀи балагьи, диб вайб хӀалтӀи. Гьеб буго къварараб жо. Гьеб буго основа гьеб лъида. Основа гьеб буго, гьеб дицебищин цебе фондалъул задача буго мискин чи вукӀинчӀого вугес. Гьелъие щиб кколеб? Гьелъие ккола красный зоналдаса къватӀир рахъизе гӀамал гьабизе. Цоязе машинка босе, цоязе цогидаб босе, цоязе цогидаб босе, кумек гьабе ана. Кизилюртовский районалда буго, цоязе абуна, цо чӀужугӀадан красный зоналда йикӀа гьаб кверхъе речӀищ паромойка шагьар. Гьаб оборудованиеги босун кьуна, всё, ккана гъояна. Гьанже жакъа къой гъол жинцаго буго кьолеб закатги, кьолеб буго гьабулеб кумек. Я гӀадамал. Пожалуйста. Основная масса, да? Гьаб цо период лъун хадусалаги гьал красный зона ругел чагӀи аскӀор рачӀун хасул речӀила. Гьединан аскӀор рарабаха, нилъер диналъул цебе жо кутакал лъикӀал руго, букьараб жо аскӀор рарабаха, продуктал цогидал бугӀан кумек гьабун гьабулеб буго, гьабулеб бихьулеб буго. Гьеб мехалъ, Профессия абиз кколщиназе, бихьинал. Да, да, да. Учеб рукӀа, цо-цо ишабизе. Нилъер русулъ гьечӀо сварщик щиб жо, сварщик гьатун 10-15 азар гъущтӀизе жо. Сварка гьабизе букӀарав, сварка гьабсагӀат гьабулев чияс цо анкьица, муцӀица вачав чи цадахъ хӀалтӀизинан цадахъ вачула. Дазул лъимал, масала, мискин гуро чияс. Если босун аппарат кьела. Босун аппарат кьела дав чиясе хӀалтӀида дав вацила. Гьанже нилъер русулъ бугеб жо дида кӀвечӀо кӀиго лъабго нухалъ гьаниб бакӀаризе, бригада бетонщиказул, бетон тӀезе, сварка гьабизе гӀолел чӀван, цо кӀиго лъабго бригада гурун гьечӀо нилъер русулъ гьеб гьабулеб. Дихъе чи щвечӀо, дица гьаризе букӀараб хӀалтӀаби цин, дидабги щвечӀо, дасул кириги дагьги гъоркь хутӀан дубцин жо, дида гӀарцги сверана. Дирго вацгӀалса цинан Рабаданги гьаниб цо кӀиго бригада бугони, цо сах рахъу дарулев ва щуларуб гьай. Гьев вацалцин вачӀучӀо дица абураб маха, жив жени очередь, гури жинцал чагӀазе рагӀи кьун гури даб гьабиз кколеб жинцайилан. Дасда гӀайбал жо гуро, просто гьадагӀанги цӀакъ буго гьанив очередь гьал чагӀазул. Бетон чӀарбаде бетон тӀезе, масала, рак баччизе, рак бахъизе. Гьадан хӀалтӀабаз бегьула гури. Руго гьедина хӀалтӀаби. Компьютерал нахъа МухӀаммадил дура ругел хӀалтӀаби руго цоги. Грузчиказул хӀалтӀи мусал ва будер дуба буго. Гьемаха, чӀечӀого рукӀула нижер грузчикал рагьулев. Цояв нахъе ун, цояв нахъе ун. Къоялъе 1000 гъуш кьурун мацин хӀалтӀи чи щуал рукӀула. Гьемаха, жиб-жиб гьагъа аслияб жо, нилъеца кьурив буго гьабсагӀат, нилъер иш дида нуца хӀинтӀабал багьа бичӀчӀана, нилъер иш буго садакъа, иш лъикӀ хӀалтӀулеб. Нилъер къваригӀун буго гьанже хӀалтӀулехун дал чагӀи руссизаризе. Гьадал гӀадамазул ориентироваться гьавизе. Дав чиясул буго 12 сон исаналъ. 12 сон бугоцин дав, 13 сон бугоцин дав, законал рекъон гуро дав цо сварщикалъ цӀакъ ругьун гьавизе витӀизе. Гьавалав Лабазан Расул гӀодов ругьун гьавуна ХӀасаница, 10-11 сон букӀана асул. Гьанже сварка гьабизе асда лъикӀ хӀасаб букӀа, сварка гьабула согъо гӀодов дида гьаб база. Шамил Расул. О, Шамил, Шамил, Шамил Расул. Гьавуна гьадасда ругьун 10-11 сон букӀи махӀ букӀана. ГӀалица жинго кӀев вас гьавуна гьедин, битӀин махӀ цадахъ рачуна чу сваркаде ругьун. Букьа сварщикасда абунани, нилъер гьанив гьединаб кумек гьабизе цӀакъ лъикӀал гӀадамал руго, рача гьав чи цадахъинаб. Сварка гурони, цоги чуги, хабатӀаго цемент багъаризе лъалав чи нилъер гьанив гьечӀоха, бетонал тӀезе чи щуал рукӀуха. КӀиго бригада ламун дица гьел хӀалтӀаби гьаризе, дирго рукъоги букӀана хӀалтӀабизе, къватӀиб кирида хъабизе букӀана хӀалтӀаби. Дел чи що, дица узбекала чан цунна гьавдура, кьвагьун бакӀазе гъура дахъисан нилъер чи щочӀо. КӀиго-лъабго бригада отказ гьабуна. Щиб далъул магӀна дав гьатӀани базе рачӀун кьвагьун гуро, уллуха дав дида бичӀчӀарас, гьеб гьеб ккана гьадалъул магӀна. Бала, гьаниб кьвагь гьабулеб ма дица гьаниб кьуду багьа абизе бегьиларилан кколеб батила гьадазда. Даб кьвагь гьабулеб буго дав чияс, дав чияс гьабулеб буго, даб гьабулеб букӀун, жинда букӀун гьабулеб гьасда. Яги батила гьадасул цо щиб анжо. Масала, гьедин цоги дова хъубал ккарал хӀалтӀабазеги, цоги-цоги хӀалтӀабазеги ха. Дал бригадаби руго гьадинаб мухъ хъугьуда за хадуб жив-живчиясул штукатурка гьабулезе хадуб буго цоги, штукатурка гьабизе кӀудияб захӀматаб хӀалтӀи иш бугеб. ГьечӀ чӀун гьабизе. Цо кӀиго нуха, кӀиго-лъабго анкьица цо штукатурка гьабулев чиясда хадуб чӀанани, ругьунлъул даб гьабизе. Гьагъадин базе рачиса Къуръан гьал дагьдал ккун хӀалтӀуде цӀазе, хӀалтӀуде цӀазе. Гьемаха дун учитель вуго, ругьунлъана, лъала педагогика, бугичаз лъала представление. Даб чӀобого щулеб жо даб гӀезегӀан заразительный жо букӀулеб даб. Даб ругьунлъулеб даб, дав кидаго, дав чи дав чӀобого даб щун. Гьема байбихьуледас даб законный къайда щулеб, незаконный къайда балайзе байбихьуледас даб чӀобогосе жо. Гьанже жо нилъеца даб цӀакъго злоупотреблять гьабизе дов хӀалтӀуде цӀазе ккола дав кӀвар-кӀвар гьабизе, бакӀ гьаризе гьуна. Садакъа лъикӀаб жо буго, амма лъикӀаб гьабулайин абун кошалда сверула гъобха, гъоб мункармаха чӀобого бачӀунеб жо. Гъоб кошалда сверула, кошкиялда сверула. Гъодин сверичӀого букӀизе, мисалалъе, гьабсагӀат дица абилеб цо пуланаб хъизамалда, ле, нуж хӀалтӀизе рахъулел гьечӀищ гьечӀо. Кьезе гьечӀо, дуе кумек гьабизе гьечӀин дуе абун тана, мисалалъе, дица гъолха. Гъодинан дица тананиги гьас толел гьечӀо гъоб. Гъо цояс толел гьечӀо, гъорихьун вуго цо дагь язихъго. Гьаракь абулел гьечӀо, ле, мун щай хӀалтӀизе унев гьечӀо, босун гъоси кромщаз жо абулеб буго. Дица бачӀунеб, цогидазги бачӀунеб буго. Гьелъ абулеб буго, гъос абухъе, МухӀаммадца абухъе, централизовать гьабун гьабулеб бугонани, централизовать гьабуна. ДошабичӀого хабза, мисал, кани росулъ жаниб, жакъа дун вуго, вообще, дица цебе абухъе, бизнесалда вуго, дун бищун цебе фондалда хӀалтӀизе жо вачӀа, мани, Каргаби районалдаха. Гьедахъизан дун фондалда хӀалтӀулев чи гуро. Жакъа гьанив вугониги, метер дун бокьараб цогидаб бетӀер витӀарав унищ вуго дунха. Дица бищун гьанив росулъ жаниб, нужеца гӀадлу гьабунани, централизовать гьабун, щал рачӀаниги, щал ананиги, нужеца гьабураб росулъ жаниб гьабураб централизованностги гӀадлуги гьаниб жаниб хутӀула. Гьединлъидал гьабе цо чиясда тӀад бан те гьабулеб жо. Цо чиясда подсказать гьабе, малъе, но те гъос гьабизе. Мисалалъе, бокьарав чи учитель вукӀасан, учитель педагог мун гьечӀха, дунги вуго педагог. Директорас, я учителяс, классалда жаниб учителяс малъараб жо, бокьараб лъималаца малъараб жо гьабулеб жо бугин, или гъол лъималазул эбел-инсуца малъараб гьабулеб бугин, гъоб жо кколаро. Нилъер бизнес хӀисаб гьабе, хозяин бизнесаго хозяинас абураб гьабулеб гьечӀого, цинги хӀалтӀухъан ватила гъо цӀодорав, лъикӀавги ватила гъо, лъикӀ хӀалтӀулевги ватила, бугониги, цин жакъа гъос малъарав, метер гъосез малъарав, щиб кколеб бизнесалъул? Бих-бихун унаго. Гъодин букӀичӀого бугезе гьабги, цо дандеги лъун, цо программаги бачун, цо дошуги линияги бачун, жо гьабизе гьабунани лъикӀ букӀилаха росдае. Росдае лъикӀ букӀила. А так гьеб гьанже гӀарбаб хъвараб тӀадихьизе буго жеде инспекция, гьалаб букӀиса, жив-жив рукъуе шумараб щвезе. Гьелеб АхӀмад, гьеб цо жо, иншалла, гьелеб азул цо гӀарал лъимал ругила цӀакъа, гьанна вариант буго уже хӀалтӀизаб, щиб кин уже рацӀцӀалъи гьабун, иншалла, гьеб гьабиле. Магъалъ гьединго. Гьеб хӀалтӀабазул чӀи, цохӀо дуда буго, АхӀмад, гьаб нилъер росулъги унти буго. Мажгит, мадраса, кьуял асулараб мехалъ, гьав гӀадамаз иш кколевила, гьаб балагьан чи щиб, гьазда дагьайищ чӀвалевилаш, гьазда кколевиле, ничун хӀалица уговорить гьабула хӀалтӀизе, гьадаб лъимехъа. Дос кколеб жо кьела, рикьа, имам, хадуб нужеда кьела ккани, нуца гурехъе дубе, яги гьеб нужер иш бугилан хӀалица уговорить гьабула. Гьаб церахъалсан лъикӀи буго гьанлъа гӀадамазул гьаб жанисан. О, дашир, адаб, гьав кколан гьаб, гъазайищ гьаб кколев, гьанже щибан вас гьарацус иланищ гъаза кколев, ха, лъаларойда, ну, цӀа захӀмат буго. Ну, гьел хӀалтӀухъаби нилъер цӀакъ къварагӀун буго, гьечӀо. Буго, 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 хӀалтӀухъаби. Жудеда хадуб очередь бугилан нахайзе. Буго, буго, очередь, буго, хӀалтӀухъаби. Щивав специально, щивав, даже щивасе щив чи къварагӀун вугеле, асахъ битӀаха. Гьеле вообще киназул къварагӀун вуго. Цо, значит, дихъе щулев вачӀуна, дагь киназул къварагӀун вуго. О, нет, нет, цоясе грузчик, цоясе сторож, цоясе там и так далее, гьединаха. Список гьабун, о, гӀадамасда, чиясда.